I gol numer 2. Dośrodkowanie Marwina Esora. Grywa piłkę Paul Best, a więc 2 obrońców wzięło udział w tej akcji i strzał Kitambali. Tu jedyną szansą było wyjście tej dwójki w przód, kiedy piłka zmierzała do uderzenia głową do Bajsce. Gdyby wyszli, zostawiliby go na offside. Nie zrobili tego, a tu już jest wyższa szkoła jazdy. Francja wygrywa to spotkanie 2-0. 0-0 then going into injury time when substitute Diniar Bilialetdinov grabbed the winner with a goal worthy of winning any match. A strike on the turn, brilliant goal. Everton finish in a very credible 8th position. Portsmouth finish bottom of the table and face a summer of uncertainty before returning to the Championship next season. It's finished, Everton 1, Portsmouth 0. Ora Simone, limite dell'area di rigore, la palla verso il back, lancia in avanti Yepes che respinge ancora il back, Danelino al destro, che gol! Che gol! Che gol! Che gol! Che gol! Danelino! Danelino, che gol che hai fatto! Le squizzi 2-0 per la Roma, 2-0 per la Roma, un bolide incredibile, mamma mia che gol! Mamma mia che gol! Mamma mia che gol! È il gol